If there is no feeling in business, you won't have the pleasure of life in your business. で、ビジネスの中に楽しむとかいう感情がないと、ただただ頭でだけ行ってたら、そこから人生を楽しむことができない。After understanding the cognitive part, then you create the strategy, the forces, the power that goes with your business to expand the business. Nevertheless, you have to have this feeling. And together with the feeling and the cognitive understanding, you bring it into your body. You walk with it. You live with it. You live it in your system. You look at your business as if it was a tiny infant. And you're going to do everything to watch it grow and succeed in its own life. A business has its own entity. So depending what level you wish to take your business, there's different strategy to go with it. で、ビジネスと言っても私たちの理解から始まり、でも気持ち的にそれを持って喜びを持って、この情熱を持って本当に自分の使命的にやりたいことがこれとつながることによって具現化し、この肉体の中に、体の中にそれとして生きる、それの表しとなってそれを表す。そうするとその知識からインフォメーションの方から今度タクティックとかストラテジーと入って、そこから感情、気持ち、自分の持っている気を持ってそれを表すようになっていく。そしてそのビジネスのものが自分の小さい子供を育てていくような、どのように育てていきたいか、どういうようなものをこの世の中に出していきたいのか、どのようなものを提供していきたいのか、そのところとつながっていく。これがこれからのビジネスのあり方である。Sometimes people want to do business. I think they just see money coming, but that's not the game. A real business is nearly a spiritual game. で、ビジネスにおいては本当お金、儲けだけでやる人も考えている人もいるようなんだけれども、それだったらそういうの中に本当の成功はない。本当のビジネスというものはそういう意味でスピリチュアルである。自分の提供するもの、スピリチュアルなレベルのものが含まれているものじゃなければいけない。It's a living entity and it breathes. It is an organic system that goes to its apex and then one day it goes down to a plateau. But before it gets there, we have to ask ourselves, what is the business about? Then you ask again, what is this business really about? Do you stay in this business or do you create the business that you really fascinate with?そのビジネスというものはそれ自身がそのエンティティっていうそれ自身生きた存在としてあるので、その生きた存在としてこれを行っていくにはやっぱり頂点もあり停滞もあり、その流れがある。でそしてその中で行っているビジネスのこれが実際自分がやりたいビジネスなのか、それともそこにすごいファシネーションを持ってこれすごいやりたいというそういうエネルギーをそこに持ち込んでそれを表し、その表しとして自分を進行していくことができるのか、もうこの中の、生きている存在としてそのビジネスに関わっていく、そういうことが必要になってきます。2, 3 years ago, I said to someone, we are in a place, I cannot ask anybody to really do a business plan per se, the way we've known it in the past. 2、3年前に誰かに言ったことですが、今まで過去ビジネスプランというものの企画書の出すのには今の時代では前のような企画書をも出せない時代に入っている。Look, today we can do our business on that little watch on our wrist. ね、今のビジネスを本当にこの腕にあるこの時計にでもビジネスの企画を入れ込んでいけるぐらいのそういう時代に入っています。We don't do business the same way today than we used to do 10 years ago. 10年前と同じような形でビジネスをやってるわけではない。So the business system has to shift. なのでこのビジネスそのもののシステムがシフトする必要があります。It cannot be the same way it was in the past. 過去と同じであるわけにはいかない。What is the coronavirus? What is the lockdown telling us? What's the message? このコロナウイルスは何なのか、このロックダウンはどういう意味をもたらしているのか、何を私たちに言おうとしているのか。We cannot continue to live a material life only. もうこのままずっと物質的な生き方、物質中心の生き方を続けられないってことを教えようとしているんです。
whether it's depression, whether it's suicidal, whether it's cancer, all kind of diseases coming one after the other, and people cannot even get healed anymore. Their own system is going against them. That means something is off on the planet. で、それががんであろうと、これうつ病であろうと、いわゆるあらゆる病気であろうと、それがどんどんこのように広がっていってる。で、それが自分の、相対的に体が自分に対して抵抗している、対してもうアタックしているような形になってくるので、その中で、じゃあそういうふうにそれが大きく広がってるっていうことは、地球全体になんか大きな問題が生じてるっていうことを表しています。There's a meaning to that. そこには意味があります。Every 100 years, something happens on the planet. もう毎100年前に何か地球で起きます。Even our political system has to change. 今の政治状態も変わる必要があります。Our individuality is so selfish. 今の個人っていうものはすごく自己主義的になっちゃってるので。I tell you one thing from my perspective. 私の見方から言うと、if we were in alignment, もし私たちが統合取れてたとしたら、if we were in real connectivity with each other, お互いと本当につながりを持っていたとしたら、if we were in harmony with nature, 自然界と調和取れていれば、if we will be respecting the earth, 地球をちゃんと尊敬していれば、I am not sure we'll be having a virus today. こんなウイルスなんか現れないかもしれない。This is a wake-up call. これはウェイクアップコール、目を覚ます時です。And look at this. If for 3 weeks everybody stay home, the virus will disappear. 3週間みんな家から出なければ、Because its role is to go from human to human. 人間から人間へと広がっていくのが役割なので。If every one of us will stay home, and if we have to go outside, we wear gloves, we wear masks, we keep distancing, it will not last as it's lasting right now. もしみんな家に自宅で待機して、でどうしても出なくちゃいけないとかマスクしてグローブはめて、もう絶対にこう触れ合うことを避けたら、もうウイルスなくなりざるを得ない。What is the message to stay inside the house? 家の中にいなさいっていうメッセージには何があるかと言ったら、Go inward. 自分の内面に入りなさいっていうことです。Most people always depend on somebody else outside of them to be happy. ほとんどの人は自分の外の人に自分の幸せを求めています。They have to see their friends. 友達に会わなくちゃ。Or else they depress. じゃないと落ち込んじゃう。That's called dependency. これは依存心。We cannot depend on somebody else or something else for our happiness. 自分の幸せを人に依存する、自分の何かについて人に依存心を持つわけにいかないんです。We can connect, which is excellent. We can care, which is excellent. We can have compassion, which is excellent. We can love, which is excellent. We can meet, which is excellent. But no dependency. だから思い合ったり、愛したり、大切に思ったり、つながり、コネクションを作ったり、そういうものを会うことも、これは全部素晴らしいことだけれども、頼ってはいけない。依存心を持ってはいけない。You see, together with this, why do we go inward? Because we have everything inside of us. Everything. なぜ内面に入るかって言ったら、自分の中に全てを持ってるからです。The new human is going to think more than the last generations. このからの新しいニューヒューマン、新しい人間は過去の世代に比べてもっといろいろ考えるようになります。Always coming with the same question, where do I come from? いつも私は一体どこから来てるんだというその質問から始まります。Where am I going? どこに向かっているのか。Who am I? What am I? 私は誰なのか。何なのか。I have no idea what kind of movies you have in Japan. I don't think I've ever gone to a movie in Japan.
But there has been many movies giving us messages about what's coming. で日本でどういう映画が出てるか分からない、もうね日本で映画館にも行ったことないんだけれども、今までこれから何がやってくるかっていう映画いっぱい出てます。This is to tell us there is something bigger than our little body, bigger than our little limited mind. There's something bigger that we are not paying attention to. それ何を指しているかと言ったら、私たちのこのちっぽけな体とかちっぽけな何かより壮大な何か大きなものがある。自分たちもそこに気を持っていかなくちゃいけない。その何かがそこにあるということを指している。At the same time, there are diseases that are being healed, what people call miracles, because there is so much fear that these women will die, their children are small, they get healed, and people are calling this a miracle, but it's not a miracle. で今奇跡もいわゆる奇跡と呼んでるそういうような癒しヒーリングもいろいろ現れてるけど、例えば母親としてどうしても子供のために生きていけなくちゃいけないというその一心で治っていくとか、これ実際奇跡と呼んでるけど奇跡ではないんです。In these moments of fear, deep fear, because their children are small, they have cancer, they don't want to die, which is normal, natural, even I should say. What happens is that their deep fear come to surface and they pray. They really, from the core of their being, they ask, whether it's light, whether it's God, whether it's spirit, it doesn't matter what they ask for. Heal me, I want to take care of my children. And that love, the power of that love, the power of that consciousness come in alignment with that human person and healing happens. でその場合は例えば小さい子供を持っているお母さんは子供を置いていけないその恐れが襲ってきその恐れの一番深いところその恐れが持ち上がってきてもうこうじゃ言っちゃいけないっていうその一心で神にこうお祈りする神になんとか助けてください。なんとか子供のためにさせてください。なんとかこうしてください。で、その一番自分の一心に深く入ることによって、それが浮上して、その気持ちが現れて、その祈るという、そういう意図を持つことによって、その気持ちになることで一点あり、そしていわゆる奇跡とされるほどの癒しがそこに現れることがあります。What do we see in that? We see the power of a human being. Not a human being. そこで何が見えるかと言ったら人間、人じゃなくて人間のパワーが見えます。When a human being really embody its humanity, its humanness, it enhances itself, it flourish, it blossom. This is when its power come out. Because there is love and power when somebody is sick and they call for this energy. Not only there is love, but there's power. The mind goes beyond. It goes through that barrier, through that threshold, and there's a new energy in that human, which makes this human become a human being. 人間っていう存在、ヒューマンビーイングの存在のところを強調すると人間っていう存在はものすごいパワーがあってその中に入ってそこに触れることによってそれをその存在の部分を本当に活性化して目覚めさせられるようになってくると何かのこうくり抜きように突き刺すようにこれを超えるような状態にそこで単なる人から人間の存在というものに生まれ変わるそのすごい超、人間的なそういう存在そういうところを自分の具現化としていくことができます。In a way, I will say this is the power of consciousness. ある意味ではこれが意識のパワーと呼ぶこともできます。Connectivity, connection. ここからつながりこのつながりがここで見出せます。When any human move to that place beyond the limited self, there is an amazing energy that happens. Not only energetically, not only in the matrix, not only in the field, but also it moves into the brain where the
hormones is, the endocrine system is, and then it goes through the sympathetic in the cells of the body, through the nervous system. It's glorious. もうこの人間の中でこのつながりができた時にはものすごいものが起きまして、このエネルギーが脳の中に入ってホルモン系に入っていって、そこからのいろんな関連が作られていくことによって、私たちが想像を絶するようなそういうものが体を通して流れるようになって、このエネルギーというもの、ここで活性化されるものはもう最高に素晴らしい、すっごいものになります。And the body has its own consciousness. There's consciousness such as an enlightened being. The consciousness has taken over. That's one thing. But the body itself has its own consciousness. It has its own energy. It's an entity by itself. The thing is, when the body consciousness and consciousness is in alignment, this is majestic. でこの意識というもの、私たちが、意識を向上させるという言い方もしてきてますけれども、その意識の向上そのものもありますけれども、今度はボディコンシスネス、肉体が持っている意識ってあるんですね。肉体そのものが向上されていて、肉体の部分、組織全部がエネルギーとして高まっていく、その状態があるので、このボディコンシスネス、肉体の意識と私たちによっていわゆる意識のこのコンシスネス、これが融合されていく、一緒になっていくと、ものすごいものが起き出します。The unfortunate thing is every single human needs nearly to go through pain and suffering to call for the body intelligence, to be able to go in their heart and feel these deep, deep, profound feelings. This is the only thing that I wish did not exist. I wish no one would go through pain and suffering at such an extreme. All the diseases that we see today, to have a change in their field, to have a change in their consciousness. で、残念なことには今の人間の大半が痛みとか苦しみを通して、それでやっと人間のそのボディの肉体の知性、インテリジェンスを目覚めさせるところに追求していく。で、それがそれを追求することによって、やっとハート、やっと感情、やっとその気持ちにたどり着くことができる。で、私としては残念だって言ったらそういうところです。本当にこの極端な苦しみとか、これ通らないでそこに行ってほしい。そういうものが、そういうこの病気とかそういうものを入り口とせずに、もっと簡単に直接そこにその変化を及ぼす、変化に入っていく、そういうようにが可能だったら、あと本当に願うところです。Does that make sense to you, what I'm saying? 今言ってるのはご理解いただけますでしょうか？何か質問とかありますでしょうか？ So everything has to do with consciousness. すべては意識に基づいています。If you notice, after a war, after a tsunami, after a big earthquake, every human come together. で、ご存知 But it doesn't last. ご存知のように、戦争の後とか津波の後とか大きな大障害が起きた後に、人間みんな一旦は一体となり協力し合うんだけれども、長続きしないんですよね。When September 11 happened, the whole world were together. The whole world. 9/11が起きたとき、テロ事件が起きたとき、世界みんなが一体になり、But it didn't last. でも長く続かなかったですよね。Because of this force inside of each human who is so selfish and live on the energy of separation, on the energy of fear. なぜかといったら、人間の中にこのとっても強い、ほとんど自己主義的になっている、とても強いこの分離と恐れに基づいて生きている、その自分の部分があるからです。There is only two energies, fear and love. That's it. エネルギーは2つしかないので、愛と恐れ。Shrink or expansion. 縮こまるか広がるか、この2つしかないんです、エネルギーには。And unfortunately, we live most of the time in the patterns of fear, of contraction. 残念なことに、
大半の人間はその縮小のエネルギー、縮小の状態の恐れの中で生きてるんですよね。I'll give you an example that just happened yesterday. 昨日起きた例を挙げます。So one person said to me, not far from where I live, my daughter just met a beautiful man. で、Oh, I say, she must be so happy. で近所の方が言ってたのが、私の娘が素晴らしい男性と会いましたって言ったので、幸せですよねって私が言ったら、And the mother said she was happy at the beginning. Now she's afraid he leaves her. で最初はハッピーだったけど、今では彼女を置いてどっか行っちゃうんじゃないかと心配にそれが変わりましたって。So what do we see here? We see the patterns, the power of patterns, the power of beliefs. That's what I saw. でそこで何が見えるかと言ったら、パターンですね。私たちの制限のパターン、その恐れのパターン、それが私がそこで見えました。So now imagine this little girl, something happened in the family, maybe the parent divorced, maybe they fight, I do not know. But something must have happened for her to mix both. If I'm loved, I will be abandoned. If I'm loved, I'm not accepted. で、少女の時を想像すると、何かきっかけで、何かわからないけど、何かがきっかけで、愛されたら見捨てられる。愛されたら相手は出ていくと。And these patterns are in our cellular structure. でそういったパターンは私たちの細胞組織の中にあるので、It's in our field, invisible field to some eyes, most of the time, in the invisible auric field, but also in the physiology, in the physicality, in the different aspect of minds. It is everywhere. でそれは細胞の中で私たちのフィールドの中は見えないところにもちろんそれがあるけれども、そこだけじゃなくて私たちの肉体の中にもあるんですよ。肉体の中に見える。そして肉体だけじゃなくてマインドの中の層の中にもそれが入っている。That's why I give a course called The Power in Your Minds, the power of your minds, the different aspect of the umbrella of the mind. だから私はof your minds, power in your minds, マインドの中のパワー、それぞれのマインドのそのパワーについてのこのプログラムを教えたのそのためです。To be able to dissolve these patterns by bringing our essence to surface and superimpose on that something which is of higher frequency. そうやってパターンを溶かしていく、そこにあるものを浮上させて表に持ってきて、それより高次のエネルギーを上に上乗せする、上書きすることによってそれをどんどん溶かしていくワークになります。Because what do we do as parents? Very seldom we teach our children, you are such a light, you are such a powerful little child, you have so much capabilities, you are so powerful. We don't teach that to them. 私たちは親として子供に、あなたは光だよ、あなたは素晴らしいよ、あなたは最大の可能性を持ってるよ、あなたには何でもできるよって、それを教えないんですよね。What do we say? You can't do it. You will never be able to do it. You're not capable. We do everything to make them feel small and become small. で何を言ってるか、あなたにはできない。And doubt themselves. で自分の疑いを持って自分を縮こまされるような、そういう言い方とそういうことばっかりしてるんですよね。So the work that I've been doing all these years is how to transmute this old pattern of old paradigm into every human globally. で私がここ数年行ってたワークが、この人間が持っているこの古いパラダイムの古いパターンを全部どうやって変容するか、それも世界全体でそれをどうやってできるか、それをずっと行ってきたんです。Does that make sense to you? わかります？今話してる。わかります。非常に、素晴らしい内容だと。Yes, I understand. It's wonderful content. Now, if you look at how science is evolving, many years ago we heard of quantum physics. Quantum physics started to say, yes, there is an energy. There is an energy. And this energy takes us to a field
that sort of invisible thing that most people don't see, but science start to discover that. And it's a powerful force. It's a powerful, and it's something that moves. So we can grab it, and it has a phenomenal influence on us, on our minds, on our emotions, on our fields, inside of our body, our hormones. Everything is impacted by this field. でここで科学との関連ですけれども、私たちは科学の中で力学、コンテンツフィジックスの話が数年前からもう出てるんですけれども、数十年前か。で、このエネルギー、私たちの見えないエネルギー、この見えないエネルギー、実際ここには見えないけれども、ここにエネルギー、パワーがあるということが科学的にいろいろ分かってきた。だから見えてない世界のパワー、その力、力学、これを実際これを掴み取ることによって利用することによってここの中から動くことによって私たちのマインドから感情から肉体からホルモン系から全てのレベルに影響できることが分かってきた。その今の段階に入っています。More and more we all will realize everything is about energy. You know, I give this program for birthdays to all the students, to anybody. And sometimes I have children also who comes on the program. They are 7 years old, 9 years old, 10 years old, and for their birthday. So I speak to them. And very, very often these children say, I feel energy. Or they will hang the phone and say to their parents, I am energy, or my body is energy. Children. で今もう一つ行っているプログラムで、バースデープログラムで誕生日の日に、お話ししてワークすることをやってるんですけれど、その時に7歳とか9歳とか10歳という子どもたちが時々かかってくることがあって、その方々とワークしてると、もうその人がエネルギーが感じられると、後で両親にエネルギー、私エネルギーだ、私エネルギー、私はこの体はエネルギーだということを両親に話しても、小さい子供がもうそれ掴んでるんですね。So the fact that we are shifting our consciousness, our mind is shifting, our biology is shifting, our business also is shifting. こうやって私たち意識が変容してる、変わってるということで、私たちのマインドも変わってきてる、私の体、肉体も変わってきてる、そして当然ビジネスも変わってくるわけですね。So what's going to happen now, I think, is many business will collapse, many. で、これから何が起きるかというと、私の意見ですが、多くの会社が潰れるでしょう。And it has to collapse. It has to. これは潰れざるを得ないんです。Because something new will come to surface. 新しいものが浮上するからです。Where more creativity. もっとクリエイティビティの要するもの。A sort of win-win energy on both sides. で、エネルギー的に両方ともウィンウィンの可能性が。Many things is going to change in the next 5 to 10 years, so much. これから5年、10年かけてものすごく大きな変動があります。I think we're going to have a device which will know better than the doctor that we see today. で、これからこの機械、医療的にドクターの診察以上にいろいろその人のことをもう全部把握できるようなそういう機会が出てくると思います。And I even think that on our little watch or iPhone or a ring, we will have the remedies that will go through our system. Just having an app on our phone, it will give us what people take as medicine today. It will be vibration, energy, colors, sound. A lot of sound is coming. For healing sound. はい。で、このエネルギー、例えばiWatch とかこのアプリケーションを通してとか、もう実際電話にそのアプリケーション波動が送られて、そのサウンドとか波動とか色とかいろんなそのエネルギーでもエネルギー的な医療というか治療がされるようになって受け取れるような。すごいですね。Please tell me, please tell me. 何かおっしゃってください。何ですか。いや、確かに。アプリケーションとか。そうですね。やっぱりうちの仕事もほとんどオンライン化してるんで、今うちもイベントもやってますけど、多分イベント会社なんかほとんど潰れちゃうと思うんで、このままだと。
だから、For example, we do a lot of our work right now is online, but we also do events and we work with event companies. So he thinks that a lot of the event companies will start to dissolve, disappear. Correct. You're absolutely correct. You see, next time we meet in your fair or somewhere else, we create a workshop where I bring so many different kind of sound and the kind of energy I will bring to surface. People will be healed without us touching anybody. で今度お会いするとき、癒しフェアとか何かでお会いするときに一緒にこの音、エネルギーでいろんな音を持ってくることによって音の波動でもう触らなくてもいろんなものがもうその場で治っていく、癒されていくというそういうワークやっていきたいと思います。Thousands of people has experience with me when they close their ear, they hear the sound Om inside of them. So we are made of sound. Then they see the light. We are made of light and we vibrate. So what is in the sound? It's us. We are made of that sound, light, and we vibrate of frequencies. で、私たちも音、波動、本当に今のワークやってると耳の中でこう自分の中でオームの音が鳴り響くの聞こえるし、ここから光を見れることもできるので、そういった感じ。なぜ音がそんなにパワフルかって言ったら、私たち自身が音からできているから、音の波動、振動を持っているので、音の共鳴によって癒されることは、ある意味当然というか自然なことであり、私たちは音、波動、光でできている。So you see, your essence is consciousness. なので、あなたの本質は意識なんです。Everything else also is consciousness, but vibrating at a different level. で他のすべても意識でありますが、全部違う波動、振動を持っているんです。So now that we are shifting eras, we are moving from one yuga to another. We're in transit right now. The consciousness by itself is coming to inform us something is happening. で、今、ユガの変動期もある時代から次の時代への移行期にあるので、その移行期の中でちゃんとこの真実のユガに入っていくにあたり、私たちの意識が表に出てきて何か伝えようとしている、教えようとしている。If you look at the maybe 300 years, the monks who was in Japan, they spoke of all the esoteric work. They spoke of flying in the air. They didn't speak of gravity. They said, we'll be able to move. We are movement. These are the great monks of Japan. 日本の素晴らしい僧侶たちも、数百年前の僧侶たちも、もうその当時からもう空中を飛ぶとか移動するとか光となって行く話をしているので、これが重力に制限されるとかそういう話してない。だから日本もそういう素晴らしい僧侶を出してから出てる、現れているということです。So these monks and the monks of India, the enlightened beings of today, we have allowed consciousness from source in its purest form to come into our being and aligned everything within us. で、こういった日本の僧侶、インドの僧侶、世界中のいろんな悟った存在たち、こういう存在たちがいるから、こういうエネルギー、私たちの統合の中に入ってきて、私たちの中の工事の自分と統合していく、その状況を作ってくれたんです。You see, you look at chakras, they are different colors, but when they are filled with light, they become bright like a sun, like you have many suns. And then each sun connect with each other and you have suns everywhere. So you become bright like a sun. In that state, you transcend biology. で、チャクラのことを考えると、今チャクラって普通いろんな色を持っているように考えられるけど、これが全部最高の光となっていくと、最大の光になっていくと、もう太陽のように全部光り輝いて、そして体中にあるチャクラがそういう光としてつなぎ合わさっていくので、自分の一体が全部光に満ち溢れる、もう眩しい光の存在となっていく。Then the biological system become an antenna. そうすると肉体がアンテナとなります。You have this from the field because we are all in a field.
で私たち We are connected through the field. 私たちはこの同じフィールドの中でお互いにつなぎ合っているので、そのフィールドを通してそれが広がっていきます。And the fact that we are in the field and connected to the field and to each other, information is coming to all of us. でそうやってフィールドの中に共在していて、そのフィールド同士がつながっているので、そこで来てる情報がみんなにこう伝達されてこの流通している。Because information is stored in the field. っていうのはこの情報そのものがそのフィールドの中に貯蔵されているからです。And the field is connected to the whole cosmos. でこのフィールドは宇宙全体につながっています。There is this interdimensional DNA between all their different realities, このそれぞれの現実の中をずっ the と different dimensions. それぞれの次元をずっとつなぎ合わせているインターディメンショナルのそのつなぎ合わせている DNA の螺旋があるんです。Maybe depending what you wish to project in your fair, I will send you some slide that we have also. でもしそこで何を出すかによって Because they are visual, so people can see. スライドも出すことができるので、そのスライドをお見せすることもできます。 Because the quantum field comes from consciousness itself. っていうのはこのクワンタムフィールドというものは意識そのものから生まれているから。So the key is awareness. なので鍵は認識です。 That's the key. これが鍵です。認識。Without awareness, you cannot be healed, you cannot expand, you cannot, unless some catastrophe happens. で、その認識がなかったら癒されないし、何もできないんですね。相当のなんか大問題が起きない限り。As I said earlier, every human has a huge power inside. 前にも申し上げたように、すべての人間の Huge. 壮大なパワー、大きなパワーがあります。Meaning when we think, our thoughts are powerful. ということは思考を持っていると、その思考自身がすごくパワフルなんです。Our feelings are powerful. 私たちの感情、Our emotions are powerful. 私たちの感情はパワフルです。In this particular time right now, it's very important that we become aware what we think of. で、特にこういう時期、こういう時代の中で自分の思考はどういう思考を持っているか、とっても重要です。それを知ることが。I could call this the power of our thoughts, これは私たちの思考のパワーと呼ぶこと。 the power of our emotions. 私たちの感情のパワー。 It doesn't matter whether it's positive or negative, it is powerful. これがポジティブであろうと、ネガティブであろうとパワフルです。The thing is, everything we think go into this field. っていうのは、私たちの考える思考を持つものすべてこのフィールドの中に入ってくる。And reverberate on everything else. で、フィールドに入ってすべてに共鳴し広がっていきます。 Which means that you can have thoughts which are not yours at all. ということは、自分じゃない思考を持つことができるんです。You can have energy which is so low, it's like depression, but it's not yours at all. で、うつのように本当に低い波動を持ってるかもしれない。でも自分のじゃない時が。But it could be that you are used to have a low belief system, a low confidence in yourself, low self-confidence, then you will believe in these patterns and then you become depressed for many, many months. で、もう自分の、自信がなかったり、自分の中の低い波動を長く持ち続けてたかゆえに、そういったものを受け取って、もう何ヶ月も落ち込んじゃうことも可能です。So this is how it is extremely important now for us to be aware what are our actions. なので、ここでとっても重要なのは、私たちの行動は何か。What are our thoughts? 私たちの思考は何か。What are our emotions that we put out? 私たちがここで持ち込む感情は何なのか。Do we continuously react instead of be poised and listen? いつもちゃんと聞き取るのではなく反応してしまっているのか。
And I can go further そこからさらに深く入っていくことができますよ。 with our language. 私たちの言葉遣い。 Our language can be so impactful in that power of this field and when it comes back to everything else. で、私の使っている言葉遣いがこのフィールドの中にすっごい影響もすることができるし、その影響がすごいエネルギーで自分に戻ってくることもできます。 Now, the remedy to this are many different remedies is there. One is to call for the violet flame of Saint Germain. で、これを正すにはレメディとして正していく方法いっぱいありますが、一つはサンジェルマンの紫の炎を呼び出すことです。 And really put it all around us like a cylinder and walk with it. で、その紫の燃焼 And I の will send you a picture on that. この自分の中にこの筒の中として自分の周りの炎いっぱいもう作って、もうどこに行ってもその塩水の中で、紫の炎の塩水の中で動くようにする。 The other one is to everybody who has seen their own light, pour their light into the emotions, the thoughts, the feelings instantly. で、自分の光を確実に見た人たち、今度その光を持って自分の感情、自分の気持ち、自分のすべての中に入れていくことができます。 The other one is take all this language or all these feelings or thoughts, place it in our heart. もう一つはこういったいろんな気持ちとか思考とか言葉を取って自分のハートの中に入れることです。 Our heart has two chambers, 私たちのハートに2つの部屋があります。 and it's divided by a membrane. で、それは粘膜で切り分かれています。 One is the human love, one is the pure love from source. 粘膜の片側には私たちの人間の愛があり、その片側には純粋な根源から来る愛があります。 It's a love that cannot be changed, この愛は変わることのない愛です。 cannot be soiled, これを汚すことはできない愛です。 always impeccable, perfect, and grand, majestic. もういつも壮大であり、もう完璧であり、広大なそういう愛です。 Why everybody love Darshan? Because that's what they get. なぜみんなダルシャンが大好きなのかって言ったら、その愛を受け取ることができるから。 So when you take anything that is off alignment, place it in your heart without doing anything else. Just thank you. It dissolved because it entered this chamber of absolutely glorious love. なので、何かもう統合取れてない、ちょっとずれてるものがあって、何でもそれをこの自分の中のそのハートに持ってくることができたら、その最大のハートを持ってくることができたら、瞬時に解けます。 And every human is born with that. 人間みんなそれを生まれ持ったとでもって。 That's why we look at a baby who doesn't even smile at us, doesn't talk to us. Something happens in our heart because of this resonance of pure love. だからその赤ちゃん見ると自分の中にはもう微笑むも何もしない赤ちゃんなのに見るだけでもうハートがとろけてしまうのは、そのハートのその愛がもう子供からこう現れて出るからです。 This is the way we can change ourselves. こうやって自分を変えることができます。 We can change our field, our subtle bodies. 私たちのフィールド、サズル体を変えることができます。 We can change our thinking, 私たちの考え方を変える our feelings, our emotions. 感情を変えることができます。 When we change our thoughts, there is this energy in us who want to always expand. We give room for it to expand. Then our biology changes because our cells receive this new information from us. そしてその情報が入ってくると、私たちのエネルギーが広がり、肉体が広がり、すべてが広がっていくので、細胞の中にその新しい情報が入ってきて、自分の中の広がりが壮大になっていきます。 Thus, our nervous system change. そうすると私たちの神経層が変わります。 When the nervous system change,
our cells will change. Our DNA will change. Because our DNA is a storage room. Our DNA will change. この神経層が変わってくると、私たちの細胞が変わっていきます。そうすると DNA にある、DNA そのものが変わってきます。というのは DNA のは私たちが持っている貯在庫、いろんな情報を貯在する場所なので、それ自身が変わってきます。There is a new human coming biologically. 今、There's a new human coming. この生物学的に言って新しいニューヒューマンが今現れようとしています。There is a new consciousness of the human coming in. で、人間の新しい意識が今降りてきています。It's magic what's happening. It's magnificent. It's superb. 今起きている方は魔法的な素晴らしいすごいことなんですよ。Recently, I gave a course called Conscious Biology Healing. で、最近 Biology Conscious Healing, and I use quantum energy in the back all the time, 24 hours. It's magical what happened during this course. で、この間21日間にかけて、このカンシャスバイオヒーリング、バイオロジーの生物学の癒しという課題でワークしてたんですが、その世界を変えていくことで、マーが裏でもう24時間ずっとクワンタムのエネルギーの癒しを流してたので、そこの21時間の皆さんの変わり方ってのはすっごいものでした。がありません。The key for this change period この変容のにおいての鍵は、この is feelings. 気持ちです。私たちの気持ち、感情。That is the key to everything. この人間の気持ちというものはすべての変容においての鍵となります。Why is that? なぜかと言ったら、Because it's easier for women to feel with their heart because they carry babies, they take care of babies, they are closer to nature than male. っていうのは女性が子供を産むから、だから男性よりもハートでいろいろ感じることが感じやすいんですね。自然にも近いし、子供を育てるっていう意味でもハートで女性の方が感じやすいようにできてるんです。The more love in our heart, the more light in our brain. で、私たちのハートに愛があればあるほど脳の中に光があります。The brain and the heart they are very connected. 脳とハートはとってもつながっています。Enlightenment happens through the brain. 悟りは脳から来ます。Because the more you love, the more your heart expands, and the more this energy moves towards the brain in a certain coherence and enlighten the corpus callosum, enlighten the brain, and many different glands will take action. At the same time, the chromosome from the heart and the chromosome from the brain merge, and it gives a total coherence of life. I just got that. なので脳の中のこの活性化の中に脳量が活性化される。これで私たちのホルモン系これが全体動き出すとハートから来る活性化されているこの染色体クロモゾームこの動きが一緒になり脳から来ているその活性化とハートから来るその染色の活性化が合体して一緒になる時ものすごいことが起きます。So when the heart is Excuse me? 何か今感じました？いやいやいや、どうぞ進めてくださいよ。He said, please continue. So when we are devoted, for instance, we hear many people devoted to their teachers, to their teachings, to God, to light. But if you are devoted only to that, but not to this, the coherence doesn't happen in the brain. ね、今検視についてよく語られるようになってるんだけれども、いろんな意味で検視の話が出てきてるんですけれども、ハートの中で本当の検視を感じない限り、これは何にもならないんですね。
So when we start to be devoted or when we love, start to see that devotion towards other people. If we, let's say we have a guru, let's start to see the light or the presence of this guru is also in everybody else, in the trees, in the water, in the river, in the ocean, which means that our hearts start to expand and the love will vibrate. But the most important will be the intensity of this love that will go towards the brain and enhance everything in the brain. And most of all, will go in the amygdala where all our survival, the fear, the wounds, the pain, the childhood, everything that has happened to a person is in that place. This place is also connected to the Akash. There's the Akashic record, there's the Akashic memory, there's the Akashic template, and there's the Akashic original template. So in the last, I will say 20 years, the masters, we have started to clean the Akash of humanity. This is a huge topic. And those who are serious in their spiritual path, there is more goodness now in their Akash than negativity. There is more power of light, of love, of consciousness in their Akash than the old paradigm. So the best thing for everybody is to enter their Akash, start to use this healing energy, light powers, power of love, consciousness, bright light, and start to use all of this for ourselves and spread it to the world. Oh my gosh, that was a whole teaching. That was a whole discourse, my mom. Oh, okay. I'm getting the transmission at the same time. So, もうこの、本当に今言ってたこの、最初の話に戻してくると、私たちの脳の中にあるこの献身というところ、献身から始まりましたけれど、献身が実際ハートの中にこれが活性化されてハートの中から動き出すようになっていくと、このハートの中で活性化されたこの献身が脳に入っていき、脳の中が高まっていき、私たちのアミグダラというこの、部分に入っていくと、ここには私たちの恐れとか痛みとか苦しみとかそういう記憶が入っているところに入っていくので、それがどんどん溶かされていくんですね。で、これ溶かされていくことで、ここの脳の私たちのいろんな知識とか情報がこの私たちのアカーシにつながってるんです。で、アカーシの中にはアカーシの記録とか。One second here. The Akash is everything that we have done or thought, like a bag of memory. で、アカーシというものは私たちはもう根源がから来た時に全て持っている記憶と記録をこう記入されている、貯財なんですね。It's a Sanskrit word, mean ether. このアカーシのサンスクリット語でエーテルという意味です。Or quantum. クワンタムとも言えます。アカシックって言われてるやつですか？アカシック、はい。アカシック。で、このアカシックに記録もあれば、記憶、メモリーもあり、テンプレートがあり、設計図があり、そしてオリジナルテンプレートで一番根源に戻って、一番最初のアカシックのこの、青写真もあるんですね。テンプレートがあるんです。で、ここ、特に20年の間、マスターたちがこのアカシックを人類全体のために浄化している、片付けている、このワークをすごく大きな壮大なワークを行ってきてるんだけれども、そういうことによって特にスピリチュアルな関係をやっている方々が今は自分の中のネガティブなものよりも自分のいいものが大きくなってるんですね。そして自分の中の愛とか光輝かつく自分のその能力とかその力がどんどん向上させていって古いパラダイムをどんどん溶かし打ち消していってるその状態の中にあります。なので皆さん特にこういうワークやってる方々自分のアカシックの中に入ってそこにある癒しヒーリングのエネルギーを使ってここにある愛とか光を使ってこれを人類全体のために使っていくことこれを大変お勧めします、人類全体だけじゃなく自分のためにも使っていくそのためにも今その状態が作り上げられてるんですこの歌詞の中に。
And you see, when you look at a baby, it has a soft area on the head. This is called the fontanelle. When a child is born, before even it's born, when it's conceived, all the Elohims, who are cosmic beings, they each have a ray of light, and they place this in the person, in the human. That's why every human has these chakras, different colors. Together with this, all our subtle bodies also have colors. More than that, our brain is full of these same colors. It is not one day, I'm sure that it will be discovered by science, but the tissues, our brain has all these different colors, which is connected to the rainbow. That's why every human loves to look at a rainbow. There's a resonance. 子供生まれた時、頭頂がぷくぷく動いてるとかありますよね。このフォンテナルというところですが、ここを通してエロヒムという宇宙の、存在たちが、もう地球も作った存在たちなんだけれども、私たち一人一人にその7人のエロヒムが7つの光線を持っているので、それぞれの光線が私たちの中に入れて、私たちのこの今の人間の状態を作っていくんですが、その7つの光線が私たちの7つのチャクラの色となり、サトル体の色ともなっていくので、この、脳の中もこれから科学をだんだん分かってくるようになってきますが、私たちの脳の中とかそういう色がいろいろ存在しているんですね。で、こういう、いろんな色を持ち合っている中、私たちのもう虹色の色なので、虹に惹かれているのもそういう理由なんです。だから私たちはそういう色に惹かれていってるんですが、その存在たちのそのエネルギーは私たちの中にあるという、そういうことです。I am so grateful to the feminine energy, to the feminine body, even I could say, the feminine human. I'm so grateful. 私は女性のエネルギー、女性の体、人間です。その女性そのものに私はとっても感謝しています。Every human has both the feminine and the masculine. The right side is the masculine, the left side is the feminine. Every human. すべての人間には女性性と男性性両方あります。右側がその男性的、左側が女性的なエネルギーとして両方持ってます。Most women can hold the integrity of these energies, such as emotion, compassion, sympathy, love, feeling, empathy. It's just so beautiful, and they are going to shift this planet because no women wish to see their children in a war, their husband in a war, their father in a war, and they want this high state. Every mother, you see, when a woman gives birth, this moment with their child, it's a very high state of energy. It's a consciousness that cannot be explained with word. And when they are then there's a coherence of heart and brain. And when they feed their baby, they're in that oneness. So women knows more about oneness consciousness, oneness with the field, oneness with nature, oneness with her babies. And this is when there's this coherence, which is the heart coherence and the brain coherence, which enlarge everything. It takes over and it brings more light and more consciousness. So there's a neuroactivity that happens in the heart, which creates a field right here. And it creates this halo. So women are going to change the planet, really, really, really. And men are going to be softer because their feminine side is going to be expressed more and more. Nowadays, for the younger generation than myself, these men are so beautiful because they can be softer. They can have feelings. They're not like our parents or grandparents. They don't have to be tough. On the contrary, the more balanced they are, the more there's an equilibrium in the personality of a man, the more they can understand the society and help the planet to shift the paradigm to a new paradigm. Yes, yes.
So, in a way, what I'm saying is that there is this one breath that we are all breathing at the same time. で、一つここで言おうとしているのは、中で一つのみんなが呼吸している呼吸があるということですね。There is only one life that we are all living at the same time, breathing at the same time, whether it's in this dimension or on all the other dimensions beyond the veil. で、私たちは同じ生命を呼吸しているわけなので、この次元であろうと、ベールの向こうのあちらのこの地球を超えた次元であろうと、みんな同じことを、同じ現実を呼吸しているわけです。And in this one breath, the sacred feminine has started to unfold and is unfolding right now. で、この神聖なる呼吸の中で、この神聖な女性性が繰り広がり出し、そして今繰り広がり続けています。Which means that there is this phenomenal quantum possibilities of connectivity, of unity, of oneness available for us right now. Because the energy is not the same from simply January or February to now. It's totally different. We are already in a different energy, even though people don't see it. It's right here. はい。で、これがすごくもう素晴らしいこのクワントムの領土に入っていっている中で、このつながり、このユニティ、このワンネスのこのエネルギーが繰り広がっているっていうのは、もうすでに1月とか2月からもうすでに変わってるんですね。もうその時からもうすでに変わっていて、もうこれが皆さんまだ気づいてないかもしれない、見えてないかもしれないけど、変化はもう現れてる。もう見えるところに、見えなくてももう現れている。もうここに現実として変わってきてます。What will be important for all your people is to become aware. And how to become aware? In their everyday activity, they are walking, they are doing cooking or cleaning or singing, anything, just stop a moment and put their hands like this. And close the eyes just a few seconds. They will feel a magnet in the hands, in the brain, in the body. Become more and more aware of that so they can become an embodiment of the energy that they wish to be. で、視聴者の皆さんに重要なのは、認識をだんだん持ち出すことで、例えば毎日の生活の中でいろいろ行事を選択してたり、いろんな活動しているその間に、時々ふと時間をとって、今やったようにこの手をこう持ち上げて、見える持ち上げて、この中で目をちょっと数秒閉じて、で感じることです。今のエネルギーを自分の中で、手の中、脳の中、体の中にこう入ってきている、このエネルギーを感じていただいて、このエネルギーの具現化に、自分がそのエネルギーの具現となっていく意識、認識を持つことです。And Mata Gaia is supporting tremendously every single human. Nobody is being left out from Mata Gaia. If anybody feels left out, it's themselves who has not enough confidence. Please know, all of you, you are loved. You are so loved. And we see you as beauty, as light, as beautiful being, majestic, magnificent. We don't separate ourselves from you. So come and simply feel. Stand, put your feet on the ground and just open. Imagine you open yourself like a child, like an innocent child. Be vulnerable, open. You will experience this energy intensely. で、母なる地球、またガイア、母なるガイアが
もう私たちみんなをサポートしています。で、全員人間にすごい愛を持ってきてて、一人も欠かさずその愛を持ってきてる。で、もし自分がそうもらえてないと思ってたら、自分がただ自信不足だけであって、またガイアとしては全てこう本当に愛をしてて、マンが話して私たちみんなのことをとっても愛してますよ。みんなの中の唯一見えるの美しさ、愛、光、みんなをその美しさ、愛と光として見ています。もうその素晴らしさ、壮大さが見えています。なので、私たちはその皆さんの中の分離が見えません。その分離を見てるわけでは一切ないので、ガイアもそうです。で、だから足をしっかり地面につけて、地球につながって、足をオープンにして開いて、無垢な子供心で無防備になってオープンになっていくと、ものすごい体験をすることができるでしょう。Any energy that you feel, that you see doesn't feel good, is not comfortable, practice everything I said earlier, or in your heart, or pour light into it, or put the violet flame into it. It will dissolve instantly. This is instant. And it never comes back, never. It dissolves, it's transmuted. It has been recycled into something else. で、自分で何かあまり居心地ないエネルギーとか良くないと思えるエネルギーを感じるようなことあったら、もうすぐにそれを光を持ってくることによってもう瞬時に溶けますから、瞬時に溶かしていくことがこれでできるようになってますので。The key is to take action. Really take action from your heart, from your light, from a higher state. You can live in such a beautiful state, all of you. Live in that state. It is blissful. It is ecstasy. Take action with that. And you succeed. You really succeed. Because you're in alignment. Remember, you have many different selves. So when you are in alignment, all the different selves, you are a multi-dimensional being. Every single human is a multi-dimensional being. You have this cosmic energy in you that nobody can take away. Use it, become aware. So again, it's not so much a mantra that I will give. Awareness, become aware. How do I feel? If I'm uncomfortable, stop a moment, just a few seconds. Take a breath. This one breath that's unfolding into that oneness, into that connectivity, into that unified field. Yes, and all the limited minds will be transmuted. The thoughts will be transmuted, and the supermind, the supramind. It's amazing how much the supramental body will be available for you. You will think differently. You will feel differently. Your biology will be in a different place. Your cells will speak differently. Your quantum DNA, which you carry inside of you, will start to meld with your chemistry DNA. Which means that you will become aware of something different. Oh, it feels like I'm larger or bigger or taller, or I feel light, or I see light in front of me. This is because you carry inside of you different chromosomes that activate this coherence of heart and brain together with this quantum DNA, which is purely cosmic energy. Multidimensional energy. And when I say DNA, it's that connection between your different selves to the human self. And what is the key in this moment here is to embody your humanness fully. Don't escape. Don't want to run to another dimension by, what the word is in English, by escaping, maybe will be the word, escaping your humanness. Your humanness is the key. This is a beauty that cosmic being doesn't have.
You can experience enlightenment. You can experience a deep awakening, fantastic awakening into that human body. How phenomenal is that? So welcome your humanness. Welcome it with all this empathy, this compassion, this love, this feeling, these emotions. And the more you welcome, the more you'll experience this grandiose state of yourself, that beautiful state of you, that blissful state, that love state, that light state that you are. And you see yourself transform. Nowadays, you know, I've said that 30 years ago, and I'm saying it again today. You are your guru yourself. There will be a time there will be no more gurus on the planet because you'll be so evolved. So give yourself permission to evolve. That's the evolution of the magnificent human. And what happens when you bring into your amygdala. Let's say you have a deep fear in the amygdala, fear of darkness or fear of water. When you bring this high frequency and superimpose that in your brain, in the amygdala, naturally all the lower frequency will dissolve. Naturally, you don't have to focus on lower frequency or fear anymore. Enjoy the higher frequency. Enjoy this love. Enjoy this higher love. Enjoy this light. And the brighter light, the more you welcome the light, the more you love the light, the brighter it becomes in front of you. And naturally, it will dissolve when you superimpose everything. It's like when you enter a room at night. You put light on, you can't see the darkness. It's exactly that. The beauty is that you can hold the light in your field. And magnetic field of the earth is supporting humanity, supporting your individual field. It's fantastic what's happening on the planet right now. It's awesome, awesomely awesome. I'm so thrilled. I'm so delighted to be where we are. For me to be on the planet right now, it's majestic. It's glorious. And there's a nobility in the energy of women, that sacredness of the divine feminine. And and the elementals are coming to support. It's phenomenal. Enjoy, it's to be enjoyed. And you see, we also have a quantum body, we can call it an innate body, we can call it a smart body that is perfect, never gets sick, knows everything about us. We could invoke that, the intelligence that goes with it, intelligence of our emotions, intelligence of everything. There's this animated intelligence within us. Call forth on that as well. Start to trust ourselves and move into a different state. Nobody will come to change the planet like this. Every single human has to become a human being. So that state of beingness, which also allow everybody to go through the veil, come back, go and be on the other side of the veil, come back, bring light and consciousness and love here. And the veil itself is becoming thinner and thinner. So at a point, this planet will have a totally different frequency than what we know today. You see, in Europe, there is this tale for children called the Sleeping Beauty or Sleeping Princess. For me, this is what I think is happening to humanity right now. This huge amount of energy that's coming in every day from the different part of the galaxies and the universes is coming on Earth to wake up humanity, to really wake everything up. And it's happening now. At the beginning, nobody was supposed to die on this planet or age or be sick. The fact that the forgetfulness took over, then all the lower state of humanity start to be manifested. Then disease, but this is going to change. Everything is going to change. We'll be healthier and healthier also.
So the new human, the new biology, the new consciousness, the enlightenment era, global enlightenment. And we are all together. ヨーロッパで眠り姫の物語ありますが、日本でもお聞きになっていると思いますが、私が思うにはこの眠り姫のこの物語から今人類に起きていることだと思います。っていうのは、この宇宙全体からいろんな銀河星から帰ってきているこの壮大な高いエネルギーがどんどん地球に降り注ぎながら、人類全体の目覚めの時、目覚めさせようとして降りてきている。で、本当にこの地球ができた最初の時には誰も死ぬはずもなかった、耐えることもなかった、病気になるはずなかったんです。でもここでみんな自分の記憶喪失に入ってしまったので、いろいろそれが忘れてしまって、自分のもっと下の次元のこの意識体が具現化されて、その中で初めて病気っていうものが現れて、いろんなものが人間が耐えていくそういう状態になってしまったんだけど、でも全てはもう近々全部変わっていくと、もうこれからもうどんどん変わっていく時期に入って、このニューヒューマンが現れ、ニューコンシスネス、新しい意識が現れ、そしてこれが悟りの時代、エンライトメントの時代、グローバルエンライトメント、世界全体の悟りとなり、その中にみんな一緒ですね。みんな一緒にいると、all together、一緒だと。これはあれですか、ニューヒューマンって言ってるのは今、サイマさんだけですか？こう提唱してるというか。Is Ma the only person speaking about the new human right now? I have no idea. わからない。I have no idea. For me, when an energy or a thought comes, it's coming for everybody. It comes on the whole planet. So whoever is receptive will receive it. I think what will be good is to find out whether science is discovering anything on that, like such the immortal gene that we carry or an immortal chromosome that we carry. I think research will be towards that, yes. まあ、私が何かこう降りてきてるものをこう出しているときは、まあ、ある意味それ地球全体に下ろされているエネルギーなので、それキャッチできている人他にもいるかもしれないけど、まあとしては他の人がそう話してるのを聞いてはいない。で、まあそれを受け取られる人は受け取ってるかもしれませんが、まあ今興味あるのはむしろ科学はそれをどういうふうに受け止めているのか、科学はそれをどのように見ているのか、で科学がこの不死の染色体が不死の持っているこの遺伝子のこういう研究とかそういうものにちょっとどういうものが科学の方で現れているかが興味ありますねっていうことを言ってます。You see, about 40 years ago, I learned how to do stem cells. Then I learned about V-cell. Then I learned about oxygenated blood. Now in America, people are starting. And I think it just become legal to do V-cell. People don't even know what stem cell is, what PRP is, what is V-cell. And V-cell is phenomenal because it's using your own blood to activate the baby cell that is still in your body and shake it and open it and place it back into your body. People don't know about this. So maybe in 20 years, maybe in 10 years, but I know this is the next step. I also think there will be all kind of device to heal people's body, because nobody can continue to function with all these drugs that people take, all these medication. I've had visions where a hall is with a substance that's pulsating, like a wall that's pulsating. And when people enter, their consciousness change and they could give directions to their cells. A cancerous cells could change because they are giving direction. What does that mean? That means it's time for every single person to take ownership of their power, ownership of their energy, ownership of their consciousness, and use it to create a harmonious world, a world of alignment, and to have harmony, just like nature. Nature cooperate with everything. Human has to cooperate with each other the same way.
And then it's a new world as well. New human, new world. Mhm. I am not somebody who will walk in the street or create a manifest to say, we are peace. No, that's not for me. What I say is become the peace itself. Because the moment we are that peace, it emanates from us. It touches the peace of somebody else, and we can create vortexes of peace from each other through these little tiny energetic connection that we are with each other. It's magnificent. Any other question? 他に質問ありますか？もうこれでfull. 本当にすごいなんかたくさん。Thank you so much. なんか一つあるのがこの統合っていうのはそのちょっと一応確認したいんですけど、その自分をこう整えるってことなんですか？その今。このアライメントの統合ですか？具体的にあるんですか？その統合ってどういうことなの？So he's asking about the definition of alignment. Is there some way to bring everything together? Yes. There is a technique that I learned many years ago. I think I was 12 or 13 years old. You put one hand here on your heart chakra and the other hand around your pubis area. And both hands must be like this. で、これもずっと昔に12歳ぐらいの時に Maybe I can step back の時に学んだことなんだけれども、一つの手はハートのチャクラの前に持ってきて、一つはちょうど恥骨ぐらいのところで、両方とも like this, down here and one up here. And you inhale, you exhale 2-3 times. You inhale and you bring this hand and you will feel as if there's a rod that's above your head and it goes beyond your feet, like it's going under your feet. This is an alignment. In the esoteric world, we speak of 6 o'clock. 密教的な話では6時っていう言い方するんですけれども。If anybody feel a little off, remember this exercise, bring both hands together, and you will feel straight, meaning 6 o'clock. When people start to be unwell, it's like 5 minutes past 6. And people who wants to commit suicide, for instance, they are like 6:30, as if their head was down. なので、統合ちょっとずれてくると、例えば6時、アナログの時は思ってください。6時5分とかこうずれ、6時だってまっすぐなってるけど、それが今度、自殺未遂とか、自殺を考えてる人はもう6時半ぐらい、もう完全に時計の針が逆転しちゃってる、その状態を想像してください。I can't recall whether you were in this workshop I gave in Tokyo, the whole hall. It was on Kundalini Shakti. Yeah. Everybody's back was so erected. The spine was so straight because the Kundalini was really active all the way to the head. So this shows that when you sit like this, you're embodying all your energy in one place. で私が前東京で、クンダリーナのワークショップを行った時に吉川さんいらっしゃってたかどうか分かりませんが、その時クンダリーナ活性化するワークだったの皆さん背骨がもう本当にピチッとまっすぐになってたんですね。そうやってクンダリーに動けるその体勢を作るためにでそういう状態 Yes, you go all the way、はい、なのでもう一度ごめんなさいハートのところ最終的にハートのところ行きますが一つは仕事さんのところで、一つは頭の上にまっすぐ来て、ここで息を吸って、で吐きながらハートで2つ統合します。で今度反対側行って、まっすぐ、もう本当まっすぐ上に来て、で息を吸って。Excellent. で
これじゃあ、これで調整するってことですか？こんな感じこの枠で、統合するってことですか？ As straight as possible. まっすぐで、こっちもできるだけまっすぐで、息を吸って吐きながら、こう真ん中も。And you come here. そうすることによって自分のいろんなエネルギー体が統合に入ってきます。統合になる。Anybody who practice this for 40 days, they will never be depressed and their energy will never be off. で40日間毎日これを1日 Or 何回 this も何 side 回 or もやって this ると side. それを40日間毎日何回も繰り返していればもうずれなくなります。こっち The same thing for the violet flame. When we walk in that cylinder of the violet flame, 40 days we practice it every day. It is with us all the time. I practice it once for 40 days. I don't have to do it. It's always with me. でこの紫の燃焼の炎もそうです。40日間自分の塩水を想像して、その中に青紫のこの炎を想像していれば、40日間毎日毎日しっかりやると、それ以降もやらなくても、もう自然と自分の周りにもういつもついているようになるので、そういう40日間その練習することもお勧めします。It happens that I work in very bad condition on the earth and with many, many entities. That's how I work. I became bright like a sun, and then I have the violet flame with me, and I just walk through and dissolve these entities, sometimes take them to bring them on another dimension. でいろんな戦争とかいろんな結構悲惨な状態の中でいろいろワークしてきたので、そういう時は本当にこの筒を作って紫の炎を本当活性化して自分の光を目いっぱい明るくして、もうどこでも歩いていって、そういう時いろいろ成仏されてないエンティティとかエネルギーたちがいたら、もうそのエネルギーエネルギーを取って違う次元に連れて行ってあげたり、でもその時の自分の体制としてはその紫の炎の筒に入り、光を目いっぱい光り輝かせたら、どんな状況の中にも入っていくことができます。Sometimes Fudomyo is also with me. 時々不動明さんも一緒にAnd the white dragon travels with me. 白い竜も一緒に動いてます。竜神さん。Of course, Amaterasu and Kuan Yin are most of the time with me as well. でもちろんほとんどの場合は観音様とアマテラスも一緒にワークしてます。Kuan Yin Canon, like. はい、観音様、kuan yin。はい。ありがとうございました。Thank you. Thank you, thank you, thank you. I honor the masculine divine in you and the feminine divine in you. あなたの It's 中 with great, great love, with great gratitude that I welcome you in my heart. あなたの中の神聖なる男性と神聖なる女性を尊重します。で、偉大なる愛を持って、ケツカさんは私のハートの中に Blessings to everyone. 皆さんへの祝福を送らせていただきます。Jiji. 皆さんをハートに迎え入れてますので、ありがとうございます。Thank you, マイマ。ありがとうございました。